lir, asenok ajak ya youth ama dang toktsür, aser kechisa südonger tema lir iba nungji Tsüngrem dak asenok sarasadema ta lir. Yangi asenok den Tsüngrem o nung ashir, O Aaron, Kibuba dang jenti aru, asen tenüng tula yong, asenok ajaki Tsüngrem lima sarasademtsü, noktakner noktaktsü, ta lir amentsü, aser asenoki Bentemzüngba, 225. 253. Tenzüngdangba 263. 263. Züngdangba 397, 397, 397. Temalen jagi atur. Ajaki iba ken yabo, oda metetba agi pa dang masü, saka asenoki atangji nung, tanela nung, ano maneni, asenok kotak yimli, nükjidong nung, ibaba tamang süngsü jajar asünung, asenoki ibaba ken ya, ano maneni dang sarasadema tendi. 424. kangdi. Alima dangi Mirjang ter missionary yoktsüba asenoki nüngzüka lir asüngdo. Asen lima yabo missionary nüburtem anungba jaga ka masü ta asenoki Tsüngrem dang ibaji asenoki meshidi. Aser iba anepdang asen tsüraburtemi aser otsüla obulatem koidaka yangi arua lir, nenoki onok lanurtem sarasademtsüang. Missionary mapa jangratem adokdaktsüang ta nenoki sarasademtsüang. Aser iba tekülem nung Tsüngremi balaka milak nung adoka jembitsü, temelenshi balaka adoktsü, aser Tsüngremi balaka semdangtsü ta iba mapang nung asenok ajaki Tsüngrem dang iba takang yoka ayim ima asenok ajaki ola adoka külemi dang sarasademdi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tema nung aliba Kibuba Tsüngrem, Oba na tenüng asanger ni. Nai onok semdanga jangti Oba, temoatsü mula moshia angutsüsa nai iba maongka tajung agütsü nung Oba, ne tenüng asanger ni, O Kibuba. Maneni ano nai O Kibuba, nai onok nai O Kibuba Yisu na liang aser na tenüng aser kechi sasüdir sangasa ajak nung ne tenüng sentsüwangshia onoki O Kibuba, iba tekülem ya angutsü O Kibuba, anungji nai O Kibuba mira, ne nem tenüngsang agüja O Kibuba. Yisu tenüng nung sarasademer ajak nai kü mulunger, nai mulungba ngadangsang. Amen. Tekülem tetushi anir, youth tem dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Aser Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem abener. Nüngdaker metetepdi. Asenok arogo calendar nung aliba ama tanü ABAM Youth Sunday anogo tulu lir. Asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema dang mendi. Iba Youth Sunday anogo nung speaker Chuba Temjen Pastor, pa Padumpukhuri Ao arogo nung tang teinyakdak sandaka lir. Menden Dr. East Temsesenla Jamir. Asenok Youth JS lir. Taja metetdaktsür. Tanü nikongdang ABAM Youth Sunday nüngtem nung youth tem tekülem, inti tekülem sentep, Dimapur temeket nung aliba arogotem ajak nungi sentepa agütsü. Anungji, asenok ajak temoatsü angutsü asoshi iba atema sarasademsa atadi. Youth tem tekülem pezü paji nung alitsü. Calendar nung aliba ama CDC Sunday envelope tenzükertemi lemiyonga arutsü, iba Sunday July 12 alitsü. Anungji asenok ajaki tamang tela agütsütsü sarasadema dang atadi. Taruba Sunday, July 12, calendar nung aliba ama choir exchange sentong lir. Anungji fellowship ajak nung parnok tekülem prok shiadang idakji parnoki ken aser menden item agiba agi shilem agitsü. Anungji asenoki iba sentongji takok angutsü atema sarasademdang atadi. Tasür kibong ana lir. Late Sengkademjen Mongsenyimti Signal Fellowship nung ka paji nung agitsü. Tanabubaji late Sendiangla Chuchuyimbang, Duncan Fellowship, Landmark Colony, ana paji nung, taonung nikong dang agitsü. Item tasürtem atema asenoki sarasadema temulungjang nung parnok nem taochi meshija atadi. Tanüba ya, tanü iba July nung asortem asoshi sarasademtsüba noko lir. Ni amanger nenok pelasada dang alitsü. Tamang agi asenok temoatsü agitsü. Anungji July ita nung asortem koi ka li, ken nokdaktsü mepishi metetdaktsür. July ita nung asortem. Tainsang, Tanursang, Shinoksali, Tsüngrem nungi temoatsü agitsü, nenok atema sarasademtsütsü. Nenok noktaka dang, Tsüngrem o ka ni azünger. Na kü timla lir, O Kibuba. Tasüdang nungi ni nedak metaloker. Ketsü nung meten nungi ni agitetbaji na lir. Maneni ni na asangtsü. Tsüngrem o ajanga nenok ajak moajang, ni asenok ajak tenüng nung, nenok asoshi sarasademtsür. O temeshi, temeshi, temeranger telok Kibuba. Mapang, anogo, ajak ne ka nung dang ker. Tanü July ita nung asortem, taintema lir, ayi asangertem lir, tanurtem ainger lir, koika ne tenüng nung taochi agina noktaka li. Tang tashi Kibubai parnok yamai toksüba atema Tsüngrem ne tenüng asangeri. Karbo tekülemia maruteti pei kidang dang lir. Arogopurtem ajunga den Kibuba na temoatsüba sang. Kibuba shibai ya tashi parnok bener arogo. Tetsüng teben tajung moatsüogo. Aser Kibuba ne tekülem ki tongtettsüsa ajuda nai moatsüogo. Parnok Kibuba ano koshia nai shisatsü agütsü. Temetetba nai agütsü. Talidak ki agütsü. Kerisina ajak Kibuba nungi. O Tsüngrem koika nai July ita nung asortem moatsüogo ne tenüng asanger. Taküm aliba anogo ajak Tsüngrem sentsüwangshi atema jembitsü, inyaktsü, tanela tsüngka mongbo angateta inyaktsü Tsüngrem nai parnok sayuangma. O Kibuba Tsüngrem, temang nung timtem keter nisung kar dang alishia, Kibuba Tsüngrem tanelai temala nungi alima mozü metenia, Tsüngrem ainshia Kibuba nai parnok nem taneptsü agüjang. Aser nai aneptsüba kolitemji bener Kibuba parnoki na tenzüktsü. Yisui aneptsü na sentsüwangshidakja koli asütsüsa, manemi alir nema Tsüngremi tashi agüjang. Ano koika yangi noktaka lir, aser pei kidang lir, Kibuba. Taküm alibaji Tsüngrem sentsüwangshi atema alitsü. Takümji na nungi sempet lir. Taküm onok linüba ya lir masü, Kibuba. Nai mapang ka, tataktet ka yur, iba alimai yoka lir. Nai koba mission ka bener onok yoka lir. Aji atalokshia, jembitsü, inyaktsü, Tsüngrem nai yariang. Tatidangba sang nungi kümzüka adokjang. Alizüng tonga asemtetba takümtem asü Tsüngrem nai yariang. Tia ajak nung tamang, tamang agi ne den jajatetba na sentsüwangshidaktsüba takümtem asütsü nai yariang. Parnok taküm alibaji Kibuba alima nung ne koli sür, ne temoatsü alemer, ketdangsür tajungba ka ama litettsü Kibuba nai yariang. Arishi makartem nai arishi benlokjang. Shinok job bushir, parnok nema inyaka chia jemba parnok takümji liaotsüsa ayi asangurtem nai moajang. Tetsü tebu nung koika lir, yamaji parnoka chirnurtem mesütsüsa arishi nungo talang Kibubai nai moajang. Kinetem koika lir, tanurtem koika lir, ta shianga ajimalua, tazükba nung Tsüngrem akümtsübua, tsübur kübok, tesayur kübok intettsü Tsüngrem nai yariang. Kibuba shimai, ya tashi benarogo nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tati tatem makaba, anüng ali yanglusang Tsüngrem, na nüktibangti Tsüngrem, na Kibubai nüketi yangluba item takümtem ajak ne sentsüwangshi asoshi ajungkoda moajang ni ta, Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba manang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang, amentsü. Tanü asoshi nüngdak idakji atemer. Arungba ken tenti, amangba purtem ajak, mulungjang ajaki, ola ayimtena, pa taochi tatem maka, pa meim koda tulu, asen menen ajak pa shitoktsü. Asen Tsüngrem indang alima dang süngdonga, kongki ola jagi, ola yimokjang, arungba ken. Ni asenok den lai ka yaba azünger. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung. Asen tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi odi arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Pa ket nung alima tarokdak lir, tenem kolaktemjia pa meyong. Tzüyim pa meyong, kechiaser pai aji yanglu. Kechiaser pa ket agi ali takongji yanglu. O arung, asenoki külemdi aser apudakdi. Asen teyanglur Kibuba ama dang asenoki apudakdi, kechiaser pa asen Tsüngrem, aser asenok pai mesüba purtem, aser pa meyong santem. ABAM Youth Sunday lanurtemi bendanga agiba sentep sentong nung amangba purtem koika sentepa lir, aser media ajanga atener ajak dang Tsüngrem temeim salem lemsateper aser ajak pela agizüker. Tsüngrem asoshi lanur taküm ya tongtibang lir, aser tarutsü nükla asoshi parnok tenzükba wadang nung lenirtem kaka lir. Anungji ABAM Youth Sunday sentep sentong nung asenok ajak longjemba ajanga Tsüngrem tali sentsüwangshidaktsüdi, aser iba den külemi asen lanurtema ano Tsüngrem shisatsü nung aintsü, tamangba nung akanga alitsü, aser Tsüngrem den jajaba lanur ka akümtsü asoshi asenok tulukia sarasadema mendeni ta ayongzüker. Tsüngrem tenüngsanga teloki ken ka tendi, ken number 10, hymn number 10, Yisu tamarenba chuba, kanteri anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Ken tsüngdangba number T asütsü, Jeremiah T, temeshi, temeshi. Temeshi, temeshi, temeshi takoksang, anapongi onoki nenengken atener. Temeshi pa Khrista, taochiba takoksang, Tsüngrem ka nung ta. Ajak amentsü. Tsüngrem, lenisüba aser temoatsü mishia sarasademtsü, Wapong Imusen Aier, General Youth Executive, tang mapang agütsür. Asenok ajak mokroma lidang ni sarasademdi. O Kibuba Yisu, nai iba anogo mapang tajung moatsüba atema ni nang tenüngsang agütsür. Anema lia, iba tekülem sentep sentong nung tentetsüsa onok ajak anema yutsüba atema ano maneni ni nang tenüngsang agütsür. Tanü ABAM Youth Sunday sentong nung shirnokisa shilem agitsüba lir, parnok ajak nem tashi tasen agütsüang. Aser parnok ajanga temoatsü ngur taru ajak otettsüsa nai moatsüang. Ano sangküm 2027 nung ABAM Youth Sunday nung lanur ajak anema lia tentetsüsa onok ajak nem anema yutsüang aser anema yutsüang. Tang nungi tenzüker iba mapang ajak nenem bendang agütsür, saka nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Lanur ola lemsateptsü asoshi sangpang akümchiba Longchar, General Youth President tang mapang agütsür. Akümtsüba aliba menen pulai anir, asen sanükertem, toklang tenzükertem, tenzükla tenzükertem, tsübur tajungtem aser külem lanurtem, ajak dangi mezüngbuba nung Tsüngrem temeim salem abener. Tashi mai taküm ka saka maongka tulu agütsü nung Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Sentong nung lanur ola ta zülua lir, aikati asüngdangogo ken adentsü, asüngdangogo kodang. Saka yangi sarasadem onük amai ni lanur ola pezü bener aruner. Mezüngbuba lanur ola. Asen taba nung lanurtem, chir nunger semchirtem, Ao oshi mejembirtem ai nunga kümogo. Tetsü tebu mapang nungi sobaliba tamangba yimsarur koba tajung ta aser aonshia benaruba tanü sama odar. O tsüburtem, kidang nai sayutsü ingyangma. Angazükner ni. Pei oshi memetetba, pei sobaliba memetetba, pei tsüdang tejak metenteter. Iba ya mezüngbuba lanur ola lir. Tanabuba lanur ola. Taba chirtem timba ka bendang lima azüngertem lir. Aser takok angur aika lir, saka kasa mapang nung timla yur, nükla yur, tazüng yaoba, alizüng mutongi, tedang alur miba arurtem, lanurtem ai nunga lir. O tsüburtem, sarasadem nüngdaka ni. Pei tsüngdang tokteptsüsa, takok angutsüsa, tukong meranga nokdaktsüsa, chir nunger semchir nunger atema sarasademdangma. Tanü tensa majung tsübur ai nunga ar mashir taküm samaba lir. Anungji maneni nenok dangi onok lanurla bener. Tasembuba lanurla, asen taba 1958 nung tenzüker, kibong teneti tenzükba tanü mi pungu dak temba lir. Aser yamaji aruba asen taba nung amangba purtemji, tzü purtembo akang akanga tamang nung lir, aser züngsem yangi lir. Sunday school tanurtem shisa bulutsübo kanga mali, tzü purtemi kong ya nirangji tashi angaor. Saka Dimapur nung NBCC kübok register masüba arogo 35 tema lir, asen taba lanurtem yangji timba ka oa lir. Parnok taya ta shir masü ko, government nunga opposition jibo nungdak nung. Saka iba mapang ya teti ashi kongshibaji lanurtem dang lir. Anungji miba arutsü mapang tonger. Aser ajakji pei kibong nungi dang tenzüktsü, tsüburi sayutsüng iba nungi tenzüktsü. Anungji iba ya tasembuba lanurla lir. Tatemsa lanurtem ai nunga tamangba nung lula lir. Anungji iba atema nenok tamang sarasadem nüngdak. Tang taruba ita ya 24 nungi tenzüka lanurtem 26 tashi youth revival lir asen taba arogo nung. Tongtibang o jembir ai nunga jaoka lir, aser tanela pusermertem ai nunga jaoka lir. Kiboksem tekeraba nung tenzüktsü. Sarasademtsüang ni tsüburtem. Chir nung atema, semchirtem atema. Sentsü tiyuni, nenok chir nung atema, aria bilemrabang, tang nungi tenzüka, iba sentong atema, sarasadem nung khuret bentsüang ni ta, iba ajanga kü o tembanger, asen taba lanur aser tsüburtem, Tsüngremi maneni moatsüang. Amen. Tenla meshiteta sarasademtsü, sanüker Wapong Imtiaküm Nusang, Associate Pastor, tang mapang agütsür. Sarasademer dang asenoki saru ngaotsü. Tenla ka yamai zünga metetdaktsür. Temoatsü tenla rupees 20,000 from Epicenter Coaching Institute, Duncan. Tenla pela agizüker, Tsüngremi tetenlar moajangma. Asenok teka nung Tsüngrem dang tenlatsü asoshi ama tadang ni sarasademer. Teyanglur Tsüngrem, temoatsür Tsüngrem. Ne chir ajak nem nai temoatsü tajungtiba agütsür. Aser oba tanüba, iba anogo tulu nung, ne temoatsü angateta, ne chirtemi ne dang tenlatsü asoshi, ter shilem, tenüngsang tepela tenla, aser oba nai sarasadem langzüba kechi sarena tenlatem bena lir. Ashiko oba karbo ne teyari nüngdaka, sarasadem langzüang ni ta Kibuba temepishiba tenla bena litsü. Nai item ajakji agizüka moajangma. Shirnoki tangatetba tajung nung moatsür oba, aser tenlar nai ne temoatsü parnok madak ano maneni lidakjang, nai moatsür serdang nung aikati züba zülema lidar, nai parnok mulungjang nung maneni ajungshiang. Kibuba nem tenlatsü koba tim aji tenlatettsüsa nai lenmang sayuangma. Item rongsen ya, Kibuba ne tenzükertemi saru ngaodang, parnok taküma nai meshitetjang, koba juli nung inoktsü lir, ibaji nai meshitetjang. Aser Kibuba ne sentsüwangshi asoshi amshitetba rongsen südakjang ta, Yisu ket nung bendanga yuja meshiteta sarasademer, ne mulungsang. Amen. Hello. Hello. Tsünla saruba mapang, tsüloki ken ka tenji, ken tsüngdaba 177, 177. Asenok ajaki shilem agi tenji. Taküm yipru nung timtem alidang, ajak samar ama nai bilemtetang, ne temoatsü tem kaka semdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, temoatsü kaka semdanga, Tsüngremi inyakba reprangang, temoatsü kaka semdangang, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, shisa pulu khuret bener na lirma, ne kang kechi tareta bilemer ma, temoatsü sema mulung sangwatsü, anogo shia nai ken tajung tenten, temoatsü kaka semdangang, Tsüngremi inyakba reprangang, temoatsü kaka semdangang, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, kodang nai tangar alihon repranger, Khrista nangzükba rongsen bilemtetang, kotak nung ne sempet aser kotaki, rongsen agi kodang ama lizükten, temoatsü kaka semdangang, Tsüngremi inyakba reprangang, temoatsü kaka semdangang, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, lendong tulu tila nung mulung tajung, ajak nung Tsüngrem lir tebu ateli, ne arishi peyong tsüngrular temi, tesünep teyari nung lenanitsü, temoatsü kaka semdangang, Tsüngremi inyakba reprangang, temoatsü kaka semdangang, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Ken ajak Tsüngremi moajang. Temeja ken atentsü Youth Ministry tenzükertem nem tang mapang agütsür. Lanur atema sarasademtsü, sanüker Reverend Watik Kichi Pastor tang mapang agütsür. ABAM Youth Sunday tepela salem maneni lemsateper. Lanurtem koinaka iba tekülem kidang lir, aser pei kidang alir, nenok ajak ken nokdaktsü ni mepishir. Lanurtem koinaka lir, ken nokdaktsü. Laishiba ka zünger, ne lenmang Kibuba nem bendanga agüjang. Ano pa dak amangang, aser pai aji inyaktsü. Pai ne temeshiba tesangwa ama kümdaktsütsü, aser ne temetenba anüngdang ana ama kümdaktsütsü. Tsüngremi moajang. Sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, kechisarena ajak nai yanglu. Onok meimchir nai na mesükba nung yanglua, ne sentong ataloka temoatsü nung alitsü Kibuba nai onok moatsü. Tanü idaki ne chirtem külemi longjemer Kibuba Tsüngrem, talisa nai onok nem chirnur moatsüba asoshi Oba ne tenüng asanger. Tanü idaki lanurtem koinaka ajemalua ne temeshi tenla kidangi arua idaki noktaka lir. Kibuba ni nelar tilatibai teka makanga Kibuba parnok moatsür. Kibubai moajang. Ne o nung nangzükba ama Kibuba Tsüngrem yamati, ne dak jenokba nung, ne dak imlaba nung, Kibuba Tsüngrem temoatsü taküm keke sütettsü Kibubai moajang. Item lanurtem Kibuba Tsüngrem, asüng ne arogo asoshi, alima asoshi lenir asütsü Kibuba Tsüngrem nai moajang. Parnok nem agütsüba sempet, Kibuba Tsüngrem nükjidong tonga amshitettsü, temoatsü taküm keke sütettsü Kibubai moajang. Idaki ne tsüngdang ajemalua noktaka lir. Aser yamaji idaki matemba lanurtem koinaka lir. Kibuba onoki ne tenüng nung mepishir. Kibubai moajang ni. Lanurtem alima tatsüba, temenen tatidang jenti lir ni khuret ajuruba timtem balala lir. Item ajak nungi jembua, Khrista akaba Khristan lanur keke sütettsü Kibubai moajang. Kibuba Tsüngrem parnok khurettem kechi lir, parnok tejangraba kechi lir, parnok tebilemba kechi lir. Item ajak ataloka, takoker Khristan lanur keke sütettsü, Kibuba Tsüngrem nükjidong tongtepba lanur keke sütettsü, Kibubai item lanurtem ajak moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Amentsü, Tsüngremi moajang. La yazüngtsü, Kongro Aolem, Longkümer tang mapang agütsür. Tenüngsang Ken 103, tukong 1 nungi 5 nung yamai ashir. O kü nala, Kibuba sangang, aser kü dak aliba ajak agi pa temeshi tenüng sangang. O kü nala, Kibuba sangang, aser pa teyaritem tamatok. Shibai ne tai ajak adoker, shibai ne tashidak ajak aneptsür, shibai ne taküm kangla nungi alangzüker, shibai temeim aser taochi agi ne nem korangsemtsür, shibai tajung agi ne tejangraba tiptemdaktsür. Aji asünung, mungtsü ama ne asangwa tanaben tasen kümdaktsür. Amen. Tang asenok den Tsüngrem o lemsateptsü, onük, Anokshiba lima nung manokshiba lanur, Isaiah 40, verse 30 and 31, onük jembir Wapong Chuba Temjen, Pastor, Ao Baptist Arogo, Padumpukhuri, tang mapang agütsür. Asenok ken saksalema ken nokdakdine. Lanurtem dang pelar ane ta tashi agi ken teka maloktsü. Aser ano ken manenütsü atema tashi agi ken mane. Thank you. Amentsü kanga dang pelar, tashi angaba atema. Sentong lir tajung, Yisu sülenbo iba arogo asoshi, asenok ajak nem aküm agüja aliba sanaker, associate pastor tem aser yangi amangba purtem ajak tadang südi. Ao Baptist Arogo Padumpukhuri nung aliba amangba purtemi Yisu temeim salem metetdaktsür aser kü nem maongka agütsüba asoshi, Tsüngrem tenüng asanger nenok danga kanga dang pelar. Mapang tatsükabo aor saka tanü ya lanurtem asoshi sentong alakteta, mejetteta akar asünungji mapang tatsükabo. Asenoki süngjema Tsüngrem oi kechi ashir lanurtem asoshi dang masü saka yangi asenok tsüraburtem, amangba purtem ajaki temulung agüja tanelai tanep na asoshi kenu karbo sarasademja lir, anungji iba o agizüktsü sarasadema amentsü ayongzüker. Ni agüja aliba laishiba to yamai ken azünger, asenoki iba laishiba yabo meteta dang lir, ya lai tasen kabo masü, kanga dang pulua asenoki sapua azüngba lai tukong ana iba ya lir. Asangurtem lulatsü aser ania alitsü, aser asangurtema ayirtema tensema lir, jungjunga laotsü. Kanga dang definite aya, definite. Laotsüba sa aji. Saka shirnoki Kibuba dang ata lir, parnok tashi tasen angutsü. Isaiah indang hypothesis ta ka ajar, pa indang thesis proposal ji pai lir. Saka shirnoki Kibuba dang ata lir, parnok tashi tasen angutsü. Mongzütem ama tashi kang agi atutsü, parnok asemtsü aser aniseta malitsü, parnok jajatsü aser melulatsü. Laotsübaja definite, aser melaotsübaja definite. Anapronglaji tashi kasa dang lir, koloni aotsü ta asübaji dang aji ibaji lir. Anungji asenoki iba o ya mapang tatsüka nung angatettsü merangdi. Tanü asen aliba lima ya post-truth world ta ajar. Jungjunga na angadaktsüner. Post-truth. Philosophers temi küm 34 ka warning busa agüja aru. Alima ya külen jagi odar kono ta 1970s, 80s nungi tenzüka. Ochi ta asüba to masü joko post-truth. Ochi to makiner. Asen asen pia pei ajung asa aliba lima tsütsü odar kono ta, laishirtemi dang masü saka ibaji, shisashirtemi, shisa rajemertemi warning agüja aru. 2016 Oxford Dictionary zülurtemi, Kiburtemi post-truth ji word of the year ta ser declare asü. Joko kangasa sapua meimchirtemi amshiba agi yimya yimko nung, liba liro nung, jembi shinü nung, joko ochiba do masü saka iba sülenba do ta sür. Anungji iba sülenbaji kechi lir asenoki Laishiba denji metemdanga angatettsü merangtsü. Post-truth tetezü emotion, feelings agi aniba taküm aser lokti dangji post-truth ta. Ni sentepi maoner maotsü. It feels good for me now. Ni atema sentepi maotsübaji tanga tanü atemabo okay. Aser ni mapa tamajung menyakerji kecha masü. Post-truth. Ni yi jemnerji, aser ni dang raksar kecha masü aji ni ajemtsü. Post-truth. What feels right? What feels right? Aya sangurtema, arogo tzüzüng ozüng liaka, tsüraburi sayu bentsaka, tatishi nung Nagamese jembiba, mesüra English, oda asenok Naganized English jembiba asütsü akok, aser Nagamese jembiba asütsü akok, sobaliba samaba indang sarasadem onok nung shiogo, mejembiner, post-truth philosophy aji. Post-truth yimya nedak aketba. Sarasademra temoatsü angutsü ta asenoki jembir, lai züngra yangji taküm lir ta ibajibo meteta lir saka mazünger. It is okay. Mazüng yong odang alir to, post-truth. Sarasadem masür odang alir to, post-truth. Aser yangji ayir sangurtem dang masü tsüraburtema asenoka yangji iba rongnungji lir. Kibong akümtsü atema asüngteta meshiteta liang mano, arogo nung kolizang tajung angutsüla ko. Aji meteta liyonga to, netong nena ta südi. Shi nung odang metemer, post-truth philosophy. Aser ibaji tera dang masü nungoka aidogo. Asenok arogo nung, lokti nung, aser pei kecha taküm ajak nungdo, iba dogi tzümetsüng aru ama nungoka aiter, asenok rongji anokshir. Aika dang lir issues, aika dang lir saka tanü ama setting ka nung asenoki item onük ajakji benarua mejembi matsü. Anungji, ni lanurtem anogo asünungji, odang mapangi abet yari ka tatsüka jembitsü. Post-truth philosophy kanga dang kera koda ser prokshir, aser Tsüngrem o tajung liaka kechiba ochi masüba beyond truth bajang timba support aser bangla iba ya lir. Yangi mener, nai akineba tetsür reprangtsü, nai akineba tebur reprangtsü, sensaker sür nung takar ama nai yangi anoktsü post-truth, takar sür nung sensaker ama anoktsü post-truth. Nai kechi reprangner iba algorithm yangi memorize sür dang lir. Aser iba jagi nai manem yonga on dang asünung, one by one, it will just come easy. Anungji tanü alima anokshibaji asenok Aortem dang masü saka, alima junga lanurtem süshia, arogotem, lokti yimtenren ajak anokshibaji iba post-truth philosophy shisa rajembaji lir. Aser tanü iba onük angateta mungdang nung alirtemi sentong tajung yanglur, onük tajung yanglur yoka lir. Anungji koda ser asenok iba ama lima ka nung ochi memeimba aser beyond the truth alitsü merangba lima ka nung koda ser asenok manokshidaktsütsü ta asübaji Laishiba nung kanga dang jangratemtsüka dang zülua lir. Post-truth nungji ochi manipulate asütsü, yazü doang shitak amai, aser if that is like button nung nisung aikati nemra tokra bangla iba doang ochiba kümer ta asüba lima ka nung asenok alir. Anungji asenok ya kanga dang tetsübutsü ka lir. Asangurtema lulatsü, ayirtema lulatsü, tsüraburtema lulatsü. Ibaji kanga dang definite ka lir. Tsüngrem o dangi meyiptsüla, aser Tsüngremi kechi ashir ibaji angatettsüla ta asübaji Isaiah ya iba manokshitsü atemaji, manitsü atema, mungtsütem ama, yimatutsü atemaji, iba laishiba nung ya kanga dang tebur junga asenok nem züluja lir. Iba laishiba azüngdang kanga dang Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Israel nunger Tsüngremi shimtetba kin, sayatia nung anitetba kin, mepet tongshi agi aniba kin, aonung mi tongshi agi awa banga nüka aliba kin, Mosa ajanga Sinai tenem nung ozüng 10 agizüka iba nemji anidaktsüba kin, küm 100 ishika lir külen Babilon yimli pura aoba asenoki meteta lir aser Isaiah-i zülubaji iba ama mapang ka nung Tsüngrem ajak dak tematiba Tsüngrem ka külema, ajak dak tekübokba aitsüsa jenjang kati bener arutsüba agi iba laishiba ya züluba lir. Oshi oben samadi aser tangashi ama Tsüngrem tashi tuluka theology jibo kanga dang correct. Laishibajibo kanga dang shitak dang jembir, shitak dang atener, yimyajibo ajak shitak abener, saka iba tashi menangzük ta Timothy kaket nung zülua aliba ama do, theology ji kanga dang shitak saka tashi dang mali. Connection bo ajak shitak dang lir, aser light power maruba amai, aji parnok iba tia ka nungji liasü. Ayar sungurtem süshia, tsüraburtem süshia, theology ji dang shitak ashi, sayubentsü ji dang shitak ashi, tashi, tanela tashi, süngsem lanu nungi, tanela temeshi jembiba tashi do amadoker. Tsüngremi sayati mapatem inyakba amadoker. Anungji Isaiah-i, remember the days ta ashira lir ya. Tejen, Tsüngremi inyaka aruba mapatem to bilemtetang mano tang ama situation nungji. Anungji Israel nunger ama, tanü asen aortem, tia kar maka, asenok iba jenjang ka nung lir. Swakar mapa bushiba tsütsü. Lanurtem sarasademaka, lesson bushiaka, aki tsürabur mapang aika asüba ama to masü tako, joko ajibo teimla. Mapang jagi mashirar. Saka asenok mapa tasen ka, mangdang tera tuluba, süki tera tuluba, yanglushitsüba mapang tajung ka, Israel nungertema Jerusalem tenla kido raksatsür külen Babilon nung alidang ya, parnoki yanglushia, yanglushia, synagogue ya yanglutet ya. Babilon yimli nung yangluba ya. Tsüngrem den connection meraksatsü atema. Anungji, Tsüngremi asenok aortem atema mapa tajung ano yuja lir. Tsüngremi asenok nem tashi tasen agütsütsü. Tsüngremi asenok nem mangdang tasen agütsütsü saka item ajakji asenoki meyipa asen theology, aseni metetba to shitak asüng masür iba to ken bushia luaki reprangdangtsü kanga dang tongtibang mapang ka kümogo. Tsüngremi Lipok kaket nung ya jungjunga dang angadaktsüner. Meimchirtem ajak Tsüngrem mesükba nung yanglu aji shia lir. Iba sülen Tsüngremi asenok nem mapa agütsü, shiruru, ozü sangnu, süngdong lidong, alima ajak dominate sa azüktsü. Anungji ibaji right to work mapa agütsüba lir. Aser nisungtemi kechi tenüngsa jadir ibaji Tsüngremi agizük ta zülua lir yangji. Lipok kaket nungji mapang kümzüktsü ni tema ajakji mazünger. Anungji Tsüngremi yangi asenok tanüba shirnoksa mena lir. Asenok ajak ya Tsüngrem mesükba nung Kibubai asenok ajak yangla lir. Na kechi nungsa mesük? Ain adokba nung mesük asü, maremzükba nung mesük asü, mashi mashi liba liruba nung mesük? Ibaji sürabangla ibajibo Tsüngrem masü, saka temenen mojing mesükba asütsü. Tsüngrem, temeshi Tsüngrem mesüka yanglua ta asüba ya kanga dang sanya tenya olurago. Yangi mena lirtem ajak, kodanga masütsüsa, kotak lenmang ajangzüktsüsa, Tsüngrem den sensak sema alitsüba asenok yangi mena lirtem ajak Tsüngremi yanglua lir. Ochibaji ibaji, saka mojingi asenok ashioktsü nungji, Eden tsüki nungsa, temenen mojingi asenok ashioktsü, aser asenok joko mashi koshi alitsüba tenzükbaji, mojing nem ashiokdaktsüba yagi asenok mashi koshi alitsü tenzüka tanü tashi yamaji arur. Tsüngrem ama mesük ta asüba ya ni atemabo o olura. Ni ama temenen nisung ka, mazük maraba nisung ka, tekolak shisatsü mesüng jemtetba nisung ka, tashi maidaki sünga aliba nisung ka, nia Tsüngrem mesük no ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tsüngrem dang pelar ago no, tashi mai jenti liaka, nia na mesüka, kodanga sanüker ta ajatsüsa, kechi tajung inyaka liaka ta Kibuba nem tenüngsang agütsür. Tsüngrem mesüka yanglua ta asüba ya theologically correct asenoki jembir, asenoki meteta lir, amangba purtem, na kong Tsüngrem mesük ta ni tanep iba temeshi langpang nung yagi asüngdangner. Na koba yimya agi sa, nai kechi yimyasa benshiba agi, Tsüngremi ne dang, na Tsüngrem mesüker ako, ni mesüka yangluba nisung na ako. Lanurtema, kechi agisa, Kibuba mesüker bilemdangtsüba. O tulu ako, ni atemabo, iba dak alaka, I am made in the image of God ta asüba. Tsüngrem mesüka yanglua na ta asüba. Kecha agia, alirongsen kecha agia alizüktettsü makokba, kecha agia manok shitettsüsa, kü nem tangatetba agütsüba o tulubaji Tsüngrem mesüka yanglua na ta asüba. Iba nung ya keta lir. Amangba purtem, yangi taba nung aliba Khrista nung sosemba adianu tajungtem, ayir sangurtem, Tsüngrem memesük yimya benshia lir bangla melenshiangma. Anepdang sakdang, tsürabur den külemi saka, mapa inyaker koi lir tanü yangi sanükeri, sanüker tajungi sarasademtsür lanurtem. Tsüraburi sürjokba kiseng chiyonga, ngasang atema aliba, aya sangur kar aliasü, Tsüngrem memesük ako, ibaji post-truth yimya ako. Langpang nung külemi mener, laika zünga, sarasademer ji chiyongar, koi ka lir asen arogo nunga. Melira bangla, post-truth yimya ako aji, yangi dang masü, asen kidang lir. Aonung külemi mejangdang, ojang kakatibo külemi sarasademtsüsa, lanurtem, aya sangurtem, tsüraburtem lir mali. Tsüngrem mesükba ta asübaji theologically correct o jembiba agi masü. Saka taküm yimya melenshiba agi Tsüngrem mesük ta asübaji o olura de, ni atemabo, aser iba o, Tsüngremi nia Kibuba mesüka yanglua na, kotak tenyarbo pa mesükabo meyanglu. Kotak tenyartem ya, Tsüngremer yimli nung tenya tembunger dang ashi, ana dangbo Tsüngrem chirtem ta ajar. We are prince and princess in the kingdom of God. Aser aji kodang metetir, iba taküm shi ka ya, tang asenoki reprangaka merpangjemer, Tsüngremi anüng nüngjang betinu yangluba, item dangji taoba, Aser item nungji ramoka yimsü asütsü, kodang iba tangula ya sademdir, Kibuba Yisu den kotak nung mener, item ajakji ramoka yimsü asütsü. Tsüngremi kü nem tashi agüja lir, aser ne nem tashi agüja lir. Asenoki mamshirba dang ashi, asenoki amatoker. Tsüngremi itentsüki nung asenok yangluba yabo, pa mesüka yanglu, aser ramoka yimsü asütsü, azüoktsü, kechisarena asenok nem tashi agütsü. Aser tenüng jatettsüsa, ya tajunga, ya tamajunga ta bendanga tenüng ajatsü atema meimchir nem Tsüngremi tashi agütsü. Mojingi iba to tenük meremba agi, arua agi ashioktsü, aser tanübo asenoki Tsüngrem mesüka alitsü amatoker. Tsüngrem mesüka ta asübaji, yimya yimko kisüng nung masü saka yangi ain tashia lir. Süngsem lanu nungi milak adoka Mosa den jembi nung, Mosai ajok ka ama aliba, iba ajok nungdo, nai layong nung azüktsü tashi agütsü. Iba ajok to agi temerem tzüyim züktangtsü tashi agütsü. Itentsüki nung tashi agütsüba to aji, nothing new. Asenoki laiji koda zünger dang ashi, ramoka yimsü asütsü yangluba tashi. Mapa tajung atema, o tajung atema, Tsüngremi asenok nem tashi agüja lir, nai kechi mapa inyaker. Ne nem agüja aliba sempet ayar sangurtem kong amshidar. Tsüraburtem, ne nem sempet agüja aliba kongsa amshiaru aser tanga koba jenjang nung lir. Yisu alimai arudang, tzü mopung den pai jembitet, original tashi, Lipok kaket nung aliba ya, Lipok tapu 1, 2, 3ji, jungjunga sarasadema zünga ama. Yangji tashi ajak to asenok nem agüja lir. Tzü mopung den jembitsü, tum tanela den jembitsü, tashidak den jembitsü. Tsüngremi meimchir nem tashi agütsü saka tanübo tashidakja asenoki yanglur, mapa tamajungja asenoki inyaker. Tzü mopung asenoki mazüokteti kümogo, iba mazüoktetbaji asenok dak ochi tanela ka maliba agi, ochiji yangi Isaiah 40 nungji jungjunga nenoki züngdangang yangji shia liogo. Tsüngremji kanga dang tesüngmangtsü Tsüngrem ka lir. Aser asenok ya, aya sangurtema, tsüraburtema, pa mesüka yanglua lir. Aser iba ya jembi yonga mejembimatsüsa, metettsü merang yonga memetetjemidang asenok iba lima nung taküm tembangtsü. Boring masü ko, laishiba azüngtsü. Boring masü ko, Tsüngrem dang sarasademtsü. Boring masü ko, Yisu sülen anidaktsüba aya sangurtem. Kanga dang mejungi anokshiba lima ka nung tanü na nokdaka lir. Kanga dang mejungi mopongsem tapu balala agi asenok onshidar ko. Saka Isaiah-i asenok nem angatetdaktsünübaji, ata liang ma no, shiba atema atatsü, wait. Nemshibaji ken ata liang ta asürbaji. Lanurtem context nung na. Lanurtem context nung, nemshibaji ken ata liang, nütsü nübu saka lir officer tena yariang ta asürbaji. Wait. Nemshibaji tera minus sür, lesson bushiang. Mapa tajung ka inyakang. Iba yagi ne taküm tepsettsü, sempeta tepsettsü, saka ano yanglutsü tashi yangi lir. Na dang na kong nokdaka lir, aya sangurtem süshia, tsüraburtem süshia. Laishiba nung dang tera yanga lir bangla, this becomes a useful tool. Ochi, yimya tajung, Tsüngrem metetba yimya prokshitsüba tashi tuluka yangi lir, saka tashi tamajungba nemang tuluba amshidaktsüba angur. Tsürabur karbo, süru choka yur, tanur mesüa chi chiyungdaktsütsü tsübur tsürabur alir. Yangi lir mali. Kübok semi aodang itemji ajurur. Ozü tanur menua lesson bushirji na ta. Kabaji anabaji nunga mejanger asü. Asüji lanurtem dang shinübaji, kabaji anabaji tashi lesson bushir mapa mangur ta asünungbo tokolok taba aji. Lesson tebushi onang mejanga tokang ta shiner di, no? Hüwa sü no? Taba to aji. Yazü tejembi ma. Don't lie. Ochibaji, na kong noktaka lir, audit agitsü mapang tajung ao, no, lanurtem, no. Memejangi lesson bushir, tangar sülendang mar sangur ta asünungbo, don't waste time there. Tanga profession ka bushang. Tsürabur rongsen techitsü. Aser na nesasa leper tetu. Nesasa leper aturba dang araji. Aser ibaji asunga tokra bangla, tanaben shia marui dang taküm tembangtsü. Lula jago, ochiba dangi meyipa meshilangra. Ochiba dangi marura, lula jago. Tsüraburi sobaliba kenu tajung kechi jembir, old fashion-a ta daki mano, ya old fashion masü wai. Yangi sobaliba ochi o taki tarutsü na aor janu süra bangla Tsüngremi yuja lir. Aser nai ibaji respect masü tashi, nai tanga theory mangatettsü. Because you have no grounding. Grounding malir bangla naji, grounding maliji to anokshia dang alitsü. Mopung ka aruli, anokshi, concert aru nung na tejangraba aotsü. Emotion, post truth. Revival ka aru nung na tejangraba angatentsü. Tang ya football. Memejangi reprangtepdar süzago, kidang ali, mena lirtema, aser yangi mena lirtema. For Nagas, this is just an emotion. Euphoric emotion ka dak shi. We have not translated this football emotion in reality. Tangarbo football sang, it's about discipline, skills, infrastructure. It's a lifestyle. Asenokbo concert arudang concert ya aotsü, revival arudang woo woo ta jepteptsü, shina mangdang tapia lizar kari wang. Aser football arudang memejangi aji reprangteptsü. Emotion agi dang amshir, that's why ibaji ashir. If you are focused on something else, football ji aodang balakabo machi nütsü nung koda. Nibo jo küm 20 ji kata. I really don't care. Iba jagi kü nem ni footballer kar metetba ajanga sender angur ta asünungbo ni tama süzao. Shirangteptsü karbo ya, memejangi reprangtsüji shirangteptsü. Post truth ajar ja, tangar nem dang anishidaktsüba. You have no rootedness in culture as well as in the scriptures. Laishiba nunga rooted mali, aser sobaliba, liba liru nunga tera mayang. Anungji, kechi sarena, yimra mopung ajak agi, anokshia dang alitsü. Manokshiba taküm kümner bangla. Read the scriptures, meyipa wang. Kibuba dang ata liang ta sübaji, mejanga kazang ya nemshiang ta sürba masü, sarasadema, ready sang, Tsüngremi ne nem sempet ka kaja lir, aji kü nem magütsü. Ibaji explore sang ta sürba ja. Ibaji explore sang, wait upon the Lord ta sürba. Yosepa pongmang pongmanger külen kümai ka dang alar tia nung liasü nung. Saka he was very faithful. Nüktabangtatsü mapanga bener aru, lanurtem aika yangji tsüka litsü. Saka Yosepi aji akok nung, he became the prime minister. Focused. Ya Tsüngremi yari, no, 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 no. It's in your hand. Tsüngrem mesüka, nai tenüng kechi jadir, that will become a reality in your life. Tsüngremi iba tashiji already given aja, koa koa ta teshima. It is already in your hands. Na kübok nung aji ama lir. Nai koba nung focus aser, ibaji reality ka akümtsü atema, Tsüngremi itentsüki nung, ne nem, kü nem tashi agüja adoker. Asenoki realize masür ba dang. Asen Tsüngrem olura ta asüba iba ya ode. Tsüngrem olura, tesüngmangtsü Tsüngrema ta asürba. Nai kechi ajar ta asürba dang ashi. Emotion nemji sa ni shidaktsür bangla, ya shidak, ya shidak, ya shidak, ya shidak ta takümji tembangtsü. Shidakji ka dang asütsüla ko. Aji ni asoshibo asen Yihova Tsüngrem lir. Aser pai kechisa ashir, ibaji angajemaka mangajemar asünungji, mapang indoka ibaji azünger, aser ibaji bushir, aser iba jagi ni manok shidaktsü Tsüngremi akanga akanga nokdakdaktsüba tashikaji ibaji lir. Anungji yangi shinokisa Kibuba dang ata lidir ta yangi zülua lir. Mongzütem ama tashikang agi atutsü, parnok asemtsü aser aniseta malitsü, parnok jajatsü aser melulatsü. Tashiji Eden tsüki nung agüja adokerko, saka Israel nungeri ama tokba agi, Isaiah-i reminder asürba dang lir tanü ni asenok remind asüba ama, tanü youth ministry abam, youth ministry asenok dang, asenok nem metetdaktsü reminder yokba ama ya, remind asürba dang ashi, tashijibo nedak lir ko aser kü dak lir. Anungji iba tashiji agizüktettsüsa alitsü tatemsa. Wait ta asübaji yangi Kibuba dak ata lir, atabaji Hebrew ojangji kava ta lir, kava. Kava tetezü süngzü kati Kibuba tashi den alentepba ta asür. Kibuba tashi den, aye, tesüngmangtsü na. Kotak tenyari, Tsüngrem sentsüwangshi dak rangloker o ka dang adoker aser iba oji, temeshi, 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 shisa maka, beyond ashitsü maka. Tsüngremji kechiar metettsü atema asenok nem tashi agüja lir. Kechiba asenokbo pa chirtem lir. Aser Tsüngrem den alentepa aliba, ta ashiba wait ta asübaji, Tsüngrem den alentepa aliba. Aji koda alenteptsü? Ya, kunda pezü pungu nem shiba jagi bosa malenteptsü ko sa, sarasadema, Tsüngrem o bushia. Na talent koba lir, ibaji meteta. Iba direction nungji shisa meshia mapa inyaka ata dikor. Yosep ama chuba menden nung amentsü. David ama chuba menden nung amentsü. Ata mesüra bangla. Samson ama tashi tulu bener Tsüngrem mesüka yanglur sür nung tatembang mejungi tembangtsü. Anungji Isaiah-i asenok nem ashibaji, oshi tasen ka jembitsü nüngdaker, aser aji kechi oshi jembitsü ta asünung, you are given the power to speak your reality. Nai na kechi ta define aser, tsürabur blame tesü, government blame tesü, arogo blame tesü, lokti blame tesü. Blame yourself. Nai nedak kechi jateter, ibaji Tsüngremi kü nung Laishiba hisap yabo nenem agüja lir, aser kü nem agüja lir. Anungji, na takok ngura Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü, tamakok ngura bangla ni junga mamangtet, ni junga manyaktet ta asenoki amangdi ni ta asüba, ABAM Youth Sunday tenüng nung, iba oa kia yongzüker Tsüngremi asenok ajak moajang. Na koda tulu atentsü tang lanur choir nem mapang agütsür. alima benzer, metinutem mangutsübo kanga shir, ne aintem ajak ne nai sayu. Arem nungji sentsüdir, ozü ya tenba angashi, kodang tenüng nungi pezü ayokdir, ayongmeken olani angashi, idangji kü nilai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu, idangji kü nilai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu, na koda tulu. Achiri dang ya kü mulungi aiter, mulung petsa alima iba yong. Kü menen yong kangki nungba angenlu, kü menen kong taret pai benera, ni anitsü, pa tanaben arudang, o kodaka ni pela alitsü. Idangji na kü nem ayimtentsü, o kü Tsüngrem na koda tulu lir, idangji kü nilai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu, idangji kü nilai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu, kü Tsüngrem na koda tulu. Renema aliba sentongtem ajak tembang aru nung, sentong balala nung shinokisa shilem tajunga kiogo, Tsüngremi nenok taküm aser wadang maneni dang moajangma. Tatem sarasadem sangpang Maongtushi Longshir, Youth Director, tang mapang agütsür. Sarasademdi. Kotak nung aliba Oba Tsüngrem, ne nem tenüngsang tulu agütsür. O Kibuba Tsüngrem, ozü taba nung aliba lanurtemi, Kibuba, nai moatsüba sempet rongnungi, ola agi ken atenba, kongki atenba, Kibur Tsüngrem item ajak agi Kibuba Tsüngrem onoki ne nem tenüngsang agütsüogo, Kibuba Tsüngrem item ya ne tsüngdang takizüktsüsa südakjangma. Tematiba Tsüngrem, sarasademer tenzükba ama, tang tashi Kibuba Tsüngrem nai lenanir aruba atema kanga dang pelar. O Kibuba Tsüngrem ne tenzüker ajanga onok nem koba o tulu Kibuba Tsüngrem agütsüogo. Kibur Tsüngrem ne tenzüker nai maneni ajungketa ano temaba nung amshiangma. Kibur Tsüngrem nai ano maneni ne o nung ashiba ama onoka taküm joko Kibuba iba alima den sütepa malitsü. Kibuba Tsüngrem joko iba alima den ka ama masü saka ne tsüngdang, ne jak repranger Kibuba Tsüngrem, onok temulungjang Kibuba, melenshia, ne dak dang rangloker aliba tamanger kaka asütsüsa, Kibuba Tsüngrem nai onok lenaniangma. Kibur Tsüngrem nai ano iba nikongtsütsü, sentong tulu Dimapur area nung aliba youth tem Kibuba Tsüngrem iba tenla kidangi arur koba ano maneni tekülem agitsüba lir, iba sentong asoshia Kibuba ne teyari mishir. Tang onok senshia lidi Kibuba Tsüngrem, na mesenshiba Tanela Temeshi onok madak teti lidakjang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.